Hello friends. 本日は現場で使用する道具について説明します。それでは始めましょう。Tools 日本語で道具Hammer ハンマ1番ハンマ It is used to drive nails into wood. 2番 It is longer one and used to drive pegs into ground and called kakeya. Measuring tape 測定テープ1番スケール It is up to 5 meter in length. 2番巻きジャキ It is up to 50 meter in length and used in surveying purpose. 次は nail 釘 screwdriver ネジ回しドライバー次は electric screwdriver 電気ドライバーwrench spanner 1番レンチ2番モンキースパナ3番ラジトレンチ次はスクエアルーラー差し金次はチーセルノーミ次はウィルベロ手押し車 and its other name is 一輪車 and it's commonly called 根っこ はい Thanks for watching this video 本当に感謝しています。じゃあまたね